Брестран пуҫласа Байкала ҫити кӑҫалхи чи вӑрӑм авточупӑва хутшӑнакансем 15 000 ҫухрӑм парӑнтарма тӗллев лартнӑ. Брест крепоҫне хӳтӗленӗренпе 80 ҫул, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 76 ҫул ҫитнине халалланӑ ҫул ҫӳреве. Унта хутшӑнакансем Шупашкара ҫитрӗҫ. Брестран Иркутска ҫити, унтан каялла. Авточупӑва хутшӑнакансем ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Брест хулинчен ҫула тухнӑ. Экипажра 8 ҫын. Вӗсем 4 автомашинӑпа 20-е яхӑн хулана кӗрсе тухма палӑртнӑ. Кашни хуларах вӗсен йышне ытти водительсем те лекме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре авточупӑва байкерсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑн малтанах Мухтав монуменчӗ асӑну комплексӗнче паттӑрсене пуҫ тайса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечексем хучӗҫ. Чи ҫамрӑкки 28-та, асли 63 ҫулта. Авточупӑва хутшӑнакансем хӑйсене «Эпир патриотсем» теҫҫӗ. Беларуҫ хастарӗн Алексей Манецӑн ҫул ҫӳрев йӗркелес шухӑш ҫуралнӑ. Авточупӑва вӑл мӑшӑрӗпе тухнӑ. Я родом из Бреста, супруга из Екатеринбурга. Эпӗ Брестран, манӑн мӑшӑр вара Екатеринбургра ҫуралнӑ. Пирӗн Беларуҫпа Раҫҫей ҫемйи. Ҫул ҫӳреве тухса эпир Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне аса илтересшӗн. Ҫитӗнекен ӑрушӑн ку уйрӑмах усӑллӑ пулмалла. Ку хаяр вӑрҫӑ шӑпах Брест крепоҫӗнчен пуҫланнӑ. Сирӗн хулара пурӑнакансем вара ҫав тери тарават, ырӑ кӑмӑллӑ, ҫав тери ӑш пиллӗн кӗтсе илчӗҫ. Эпир Шупашкарпа пӗртак паллашма ӗлкӗртӗмӗр. Ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ чӑвашсемпе курса калаҫма. Ҫапла Беларуҫпа Раҫҫей ялавӗсене вӗлкӗштерсе, ҫул ҫинче тӗл пулакан ҫынсене саламласа, ал сулса, машинӑсене кӑшкӑртса малалла авточупу хастарӗсем кадет корпусне ҫитрӗҫ. Туслӑ халӑх, вырӑссем, белоруссем, шутласан те вырӑс халӑхӗн те Совет Союзӗ пулнӑ халӑх. Пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Эпир халь ветерансем ҫавна эпир тоже хакласшӑн. Пирӗн аттесем пӗрле ҫав ҫӗнтерӳне фашистсене ҫапса аркатнӑ. Пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Эпир ҫав вӑрҫӑра нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатнине паян хӑш-пӗр ҫын, хӑш-пӗр республикӑра, хӑш-пӗр ҫӗршывра пирӗн халӑхран ҫав ҫӗнтерӗве тытса илесшӗн. Вӗсем каласшӑн, совет халӑхӗн вӑйне, пайне ҫав вӑрҫӑра нимӗҫ фашистсене ҫапса салатнӑ пайне чакарасшӑн. Вот ҫавӑнпа паянхи кун ҫавӑн пек калани йӗркеллӗ, хуласем тӑрӑх каласа йӗркелесе ҫӳрени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кадет корпусӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн хӑнасем акт залӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑпах кунта сӑваплӑ Брест тӑрӑхӗнчи тӑпра капсулине Чӑваш наци музейне упрама пачӗҫ. Вӗсене вара Сӑрпа Хусан чиккисене чавнӑ тӑрӑхри чӑваш ҫӗрне парнелерӗҫ. Малалла авточупу Рязань, Ижевск, Пермь, Екатеринбург, Тюмень, Иркутск хулисене ҫитӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вӑрҫӑ пуҫланнӑ астӑвӑм кунӗнче каялла Брест хулине таврӑнма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов.